Кадышевтің адынаң культура кіні хайдағ ла проекттер тимнебинче, амды олар пір саңай ікі кӧзідіг азыбыстылар. Оларның пірсі Хакасияның сувенирлеріне чарылча, ікінҷізі Хакасиядағы хоосчыларның чайаачы тоғыстарына. Пастағы кӧзідіг хас-хаҷаннаң апарылчатхан тоғыс саналчатса, ікінҷізі чон алнына пастағызына сығарылған. Марат Тухнаков мында пірдее хоостарын кӧзітпеен полған, аның хоостары, паза Чарковтың нимелері мында. Скульптуралар хаҷан даа мында чох полған. Олар мындалар. Паза чоохтирға сағынчам, пу Виталий Кизласов, пістің ниме, тоже профессиональный художник, аха. Ну, кӧбізі чоғыллар, ну, андағ даа полза, че Кискидосованың тоғыстары мында, анаң ары сағынчам, чолға чапсых полар. И праздник хығырчабыс 22 июньға читіре, любой времяда киліңер, піс 6 часха, 9 частаң 6 часха читіре тоғынчабыс. Алғым кӧзідігні азарға тізең республиканың устағ-пастағлары, халых пірігістері, ӱгренҷілер, студенттер паза олаңай ла кӧрігҷілер киліп парғаннар. Оларның аразында национальнай гимназиязының устағҷызы Руслан Чугунеков полған. Таныхтир кирек, пу школаны паза гимназияны тоосханнар хаҷан даа ынағ тудынчалар. Николай Фадеевич Чарков, ол национальный школаның выпускник полча. И піди удур піс танысчабыс, ол килче пісер, аның кӧбізінің идея пар, аймах пасха проекттер. Аның ӱчӱн пірееде киліп парча, чоохтасчабыс, хайди поларбыс, хайди, и пістің пір проект пар, аны сағын одырчабыс, музей азыбызарға. Николай Чарков осхас саблығ хоосчылар мында 10-ға чағын саналча. Оларның кӧбізі Россияның хоосчылар пірігізінің араласчылары полча. Иди 40 азыра хоос аразында живопись, графика, археоарт паза даа пасха оңдайла толдырылған тоғыстарны кӧрерге чарир. Пасха саринаң саблығ хоосчыларны олаңай устарны піріктіріп, музыка сарыннарнаң араластырғаны ол культураның наа кӧрізі полча. Кӧзідімге, археоарт сах идӧк тӧстелген. Амды ол телекейге саблан парды. Ізеніс пар, сарын кӧглерге хынчатхан чон пу сығарылған хоостарның сілиин идӧк турыстығ паалап поларына.